Atupere Muluzi moja, iye uja ndi chidebe cha Pazimene chicha mulibe nzeru ina iliyonse yoyendetsera dziko. Atupere Muluzi si munthu womudalira pandale ndosakwanira ndosakwima nzeru amene uja. Ife takhala tikumupangako chakwa iye uja scanning, kumampangako test kuti kodi maganizo ache ali pati. Ndiye tapeza zoti Atupere Muluzi uja ndi zero chidebe chenicheni, iye uja pandale sangakwanitse umboni wokwanira. Atupere Muluzi umuyang'ane kumene amachokera, amapanga za UMP. UMP ukadalipo kapena udati kwawoko kudera lawo anthu sakumufuna iye uja. Ngati kwawoko anthu sakumufuna angalamulire dziko. Chachiwiri, Atupere Muluzi akusogolera chipani cha UDF. Pindu limene anthu a UDF tapeza pa usogoleri wa Atupere ndi chani? Ansala ndi zero, ndi chidebe cha Pazimene chicha. Abweresa anthu angati ku UDF. Palibe munthu amene alowa ku UDF chifukwa choti Atupere ali ndi fundo. Sanabwerese munthu wina aliyense ku UDF Atupere Muluzi. Ndiye ife timampasako ulemu poti kwa iye uja ndi mwana wathu. Ndiye ngatiko iyeyo akusifulako nzalo, tili ndi zinthu zambiri zimene tita kumuyikako chakwa iye uja pambalambata. Izi zikuchokera kwa ine akingi yawo, chisulo chopanda simbiri. Ndiye Atupere Muluzi dzina lija ndilochokera ku MCP. Sukulu ya Atupere ndiyochokera ku MCP. Kwawo kweni kwa Atupere ndi kumene kumachokera chipani cha MCP. Atupere Muluzi ndisofesa chisoni kuti atafika ku UDF. Atipanga chadi ku UDF. Anangobwera kusatiza chipani cha UDF. Umboni wokwanira. Atafika pamangochi pasenti 3. Analangula mawu. Ananena zoti yeye ku UDF wachoka. Koma pali anthu ena akhunkhu akukakamira chipani cha UDF. Sofesa chisoni. Ndi pamene kwena ife tena ngokukisako network chakwa iye uchi. Kuti kwambafu zache zichasite. Ife ndi mmene timapangira. Mukudziwa zoti posa chedwa pompa nayitanidwa ku South Africa. Napita chako kumene kuja namuza ako Julius Malema kuti anthu amene mukukira nawo ntchito muachosi. Sali bwino pa research imene ife timapanga. Anthu aja anawachosa ndi pamene zimafika paja kuti wakuti amene amadaliracha anachoka. Ife tinakhala pansi ndi abibu mutalika. Ngani yosigulira malo ije ndi maplani wochokera ku yawo network amene aja. Malemu ashilima ena mukukumbukira namuza ako chakwa iye uja akadakhala ngati kuti anandimvera. Namuza kuti ko iweyo usamale mu research mu network ya ife tagwirako zoti iweyo ndi munthu amene mumve kuwawa pa dziko lapansi pano. Ku dziko la Malawi lino ngati pali munthu amene alimve kuwawa dziko la Malawi ndi inuyo. Amakayikira nango mpasako mwina mwake 2 months ena mukukumbukira ndi pamene amamugwira paja amuchosa amupanga zakuti ife ayawo network ndi mmene timapangira. Then ndagwira ntchito ndi achina zisuma ine. Ndagwira ntchito ndi King Swati. Timagwira ntchito ndi anthu osiyana-siyana. Ma bishop, ma pastor, komanso ma mufti ena oyenera pa mufti. Ndiye mukamandifusako nkhani ya Atupere Muluzi ndi chidebe cha Pazimene chicha. Ife tidamupangako chakwa iye uja scanning. Kuyambira pachiyambi tidaona kuti kwa iye uja ndi obalalika. Ndiye muzimuona kuti amangopanga zinthu zosiyana ndi ndale. Muona lero alangula izi walangula izi. Atupere uja ndi osayenera pa president chokwa amene uja sanafike ndi okula mtima. Mwachidule chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo anyamata ndasikana. Ine choyamba ndofuna ndikupaseni moni. Kodi muli bwanji? Afulasis alijenini. Last 2 weeks ago, my dad called me. Bambwanga ananimbira phone. Amandifusa mawu. Amati,
Odiwe Francis. Anthu akwache Musa Magasa. Unawapanga jani. Ine ndati no. Mwaizi wabani nkani. Ndati no ni makandu kufufuza. Ninauza kunena kuti. Ine ninapozira kalido kuchoka kwa ine. Chifukwa muntu usamakala wozikonda mu. Muntu ngati ukufuna ukalese boleri. Anthu samaa tawe. Anthu uzikala nawo pafupi. Chifukwa ife kuti tufike pamene paja ndino anthu mana makhala pano. Ndendi ineo ndine ndani kuti ndizazichepese. Ndine auza kuti ine ndimapita kumanda kukakumba manda. Ndimayenda mmaliro. Ndimayenda mmachechi. Komanso ine ndine Silamu. Kuzikitiso ndimapita. Komanso ngakale zili choncho. Kajaso ndimapanga pang'ono. Amainga bambo nanga anthu ovota amakawo bempilauka ina amama pang'ono je ufuna munthu akuvote ukapezera kuti nde ineso ndimalawa pang'ono funso lina la namba 2 anandifunsaso mawu. Kodi chifukwa chani okuyima independent? Chifukwa ine sindi kuyima chipani cha UDF ayi. Ndiye nauza kunena kuti choyambirira ine 2019 ndakhala ndikuyima ngati MP in this constituency. Pano ndinapeza anthu amene amakhala konkuno komanso mafumu. Kodi unendo uno kuti ine ndikafika ku parliament ndipange bwanji. Anandiuza kuti history ya constitution yenu muntu amene amawina ndo independent. Ineyo ndikunena tu ineyo ndinapanga masamu. Chifukwa ndale ngati simumaziziwa ndi masamu. Umene uwerenge. Chifukwa ukapanda kuliwerenga ku parliament ukalowa. Ine ndinazala zimene akunena mafumu anthu anga amuconstituency. China ndikufuna mtokoze achea apa madababa. Chifukwa nditawapempha kuti ndikufuna mpangise msonkhano andilandira ndi manja awiri. Chinanso ndikufuna nditokoze kwa wina aliyense amene wabwera pano mutamva kuti mtuna namba 2 nanga malonda amafuna kugulisa mene likuonekera ine mungu akakola suti zimuphala musaone makandidate ena akavaa tai yang'ana uku shati yang'ana uku malonda anowa mungalipire kugulisa aenda malonda. Ndio maana ndabamba umene ndikupangisa pano siso mkanwa. Nimango funa kudimiza kupaseni muone. In the testing. Chifukwa maona lolo pano
inu ndatenga mere ena matenga malole koma inu mabwera ndi miyendo yanu iwiri muzabe mfundo za Francis Muluzi nkhani matsaranetsarane ndipo muli ndine yankhosa undako mukuyamba na imitu yake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau latinga kaye ulamuliro wa malo a Charles Mchacha. Mabungwe afunsa mtsogoleri wa dziko lino kuti asankhe makomishona ku Malawi Electoral Commission. Munkhani zina ripoti laonetsa kuti atsikana pakati pa zaka 10 ndi 14 asiyira sukulu pa njira mboma la Mzimba. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Tuleze kuchokera kubwalo la milandu kuti titengekaye malo amene adakhalapo nduna yoona za ulimi wa nthirira a Charles Mchacha. Izi ndikutsatira kafukufuku amene bungwe la SUB likuchita pamene a Mchacha adapezera nyumbayi. Cholinga cha chilolezochi ndikulola bungwe la SUB kuti lisunge nyumbayi pamene likufufuza ngati a Mchacha adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika kupeza palowa. Amene amayankhulira bungwe la SUB Greta Ndala anati izi zikutsatira pempho limene iyo adapereka kubwalole. A Mchacha omwe anali nduna mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive DPP anamangidwa mchaka cha 2021 ndi bungwe la SUB kamba kuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito mphamvu zawo pa udindowu molakwika. Oweruza milandu kubwalo la appeal a Frank Kapanda wagamula kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau SUB linagwiritsa ntchito molakwika mphamvu zake potenga umboni kuchoka ku National Crimes Agency NCA ya mdziko la UK. Izo tanthauza kuti umboni omwe unatengedwawo suloledwa kugwiritsidwa ntchito pa mlandu okhuza nduna yakale ya zamalo a Kezi Nsukwa komanso a Ashok Ma amene akuyankha milandu yokhuzana ndi Anenesa. Kathe Maulidi afotokoza. Akapanda agwirizana ndowayimira Msukwa ndipo ati SCB ingayenera kupeza umboniwo podzera mu ofesi ya mlangizi wa boma pa zamalamulo Attorney General. Akapanda agamula kuti mlandu wa Msukwa ndi a Ashok utha kupitirira ku bwalo la High Court, koma izi zikutanthauza kuti SCB singakagwiritse ntchito umboni ochoka ku NCA pa mlandu wa Msukwa komanso ogwira ntchito ndi Anenesa Ashok kuma. Umu ndi momwe owayimira a Msukwa achimwemwe Kaluwa analankhulira chigamulochi chitaperekedwa. A director ICB sanapange bwino pogwirizana ndi NCA pofufuza nkhaniyi kupeza umboni kuchokera ku NCA analibe mphamvu zoti apange zimenezo paokha. Koma oweruza mlanduwa agamula mokomera SCB pakumangidwa kwa Msukwa ponena kuti SCB inali ndi zikalata zoyenera warrant pomanga Msukwa, komabe oweruza adzudzula SCB pogwiritsa ntchito unyolo powamanga Msukwa omwe pa nthawiyo analasa kupeza bwino. Oyimira SCB pa mlandu a Bernard Mlozo Waphiri ati SCB ifotokozabe kuti itani pa zamlandu. So tipita ku ofesi tikaona umboni wathu winawo umene ulipowo ndi umboni nawo ndiye tikapanga balance ndikuona kuti kodi chisogolo chikhale chotani. Msukwa ndi a Ashok anamangidwa mchaka cha 2021 pa milandu yokhudzana ndi Asata, ndipo kutsatira izi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anawachotsa unduna. Mabungwe afunsa mtsogoleri wa dziko lino kuti asankhe makomishona ku Malawi Electoral Commission. Izi kutsatira kuti makomishona okwana anayi malo mwawo mulibe anthu. Makomishona monga a Caroline Mfune, a Richard Chaputeka komanso a Emmanuel Fabiano nthawi yawo yokhala pa udindo idatha. Ndipo a Francis Kasaira adatula pansi udindo wawo pamene awakapikisana pa chisankho ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo. Wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe adapakufunika makomishonala owanira pamene dziko lino likuyandikira ku chisankho. Kondowe adayankhula ndi Isaac Salima. Kutengera kuti a president akuchedwa kusankha pa commissioners amene ena mwa iwo temu yawo inafika kumapeto, mmodzi anasiya ntchito. Koma izi zikupangisa kuti meki ikanipe kupanga zisankho zimene zofunikira kwambiri kuti chisankho chimene chikubwera msogolo chisakhale chapata ndi mtendere komanso chokomera wina aliyense. Chifukwa malamulo athu akunena kuti nthawi zonse meki iyenda kukhala ndi makommissioners osachepera 6.
komanso tikapita ku electoral commissions act ikufotokozera kuti nthawi imene ma commissioners akukumana kuti zokambirana zawo zikhale zogwirizana ndi malamulo anthu amene ali kuzokambirana achepere 51%. Pakadali pano manambala ndiwochepa zikutanthauza kuti singapange chisankho china chilichonse chimene chingasokoneze kakonzekeredwe ka zisankho zimene zikubwera kusogolo. Chifukwa chake muchikasa chathu tikupempha president kuti apange zotheka kuonetsetsa kuti ma commissioners ena asankhidwa kuti imene ikhale ndi mphamvu zomapitirira kukonzekera pa zisankho zimene zikubwera kusogolo. Ngakhale Malawi imadalira kwambiri ulimi, kafukufuku akuonetsa kuti alimi atatu okha mwa 10 ndi amene amapeza zambiri zothandiza pakusintha kwa nyengo. Malingana ndi akatswiri, izi zikupitirira kulepheretsa kulimbana ndi mavuto amene amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Nkhani yakambidwa potsegulira ntchito ya agricultural resilience through climate services ku Lilongwe. Wezigausi ali ndi ripoti. Poyankhula pa mwambowu, mtsogoleri wa Farmers Union mdziko muno Anenesa Nkhata ananena kuti alimi ambiri ang'onoang'ono sakudziwa bwino za kusintha kwa nyengo, komabe ambiri akhudzika ndi nkhaniyi. Launch ya lelolo ndi launch yabwino imene tithandiza ifeyo ngati alimi kukhala ndi information kapena kuti kupeza information imene imagwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Monga mukudziwa inu kuti palimi 10 aliwonse mwina alimi 3 ndi amene amakhala ndi information yokwanira yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. So launch ya project iyi ikutithandiza ifeyo alimi kuti tizikhala ndi information yokuti tipange chisankho choyenera tikamapita kumunda katufuna tipange decision iliyonse imene tingapange kugwirizana ndi malimidwe athu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo mdziko muno Owen Chomanika ananena kuti akwana nthawi tsopano kuti alimi mdziko muno adziwe zenizeni za kusintha kwa nyengo komanso ulimi. Uthenga wa za nyengo uwafike alimi, chifukwa vuto lalikulu limene inalo kuti alimi athu kodi akusafala pati, akuvutika bwanji kuti asakolole kwambiri. Chimodzi chikuvutisa ndi kusintha kwa nyengo. Andi kusintha kwa nyengo kusikuti ndi vuto loti bwanji, koma kusintha kwa nyengo kubwere ngati mwadziwa kuti nyengo yenda bwanji mawa. Ndiye programu iyi ikubweretsa uthenga umene iwonetsetsa kuti kodi uthenga wa kusintha kwa nyengo tidzenda nawo bwanji. Mvula wiki ino sigwa, alimi adziwe ndiyo sakadzala saononga mbewu. Kazembe wa dziko la Norway mdziko muno Ingrid Mikkelsen anatsindika kuti dziko lawo likhale likupitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zokhudza ulimi komanso kusintha kwa nyengo. Ndipo pa mkumanowu akuluakulu aboma ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino agwirizana zonena kuti alimi asamasiyidwe m'mbuyo pa ntchito za kusintha kwa nyengo komanso ulimi. Ripoti lomwe bungwe la Evangelical Association of Malawi latilunsa laonetsa kuti atsikana pakati pa zaka 10 ndi 14 asiyira sikulu panjira kumpoto kwa boma la Mzimba miyezi isanu yokha. Bungwe la Evangelical Association of Malawi lati chiwerengerochi chitha kukhala chokwera kamba kuti anthu ena samakaneneza ku polisi. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu a Evangelical Association of Malawi kuchiko cha kumpoto a Emerson Lungu atati mwachitsanzo ku dera la Kamwe atsikana achepere okwana 7 anasiya sukulu panjira nkukwatiwa mchaka chino cha maphunziro. Zotsatira za kafukufukuyo zinadabwitsa polisi, akuluakulu za maphunziro akadaula za umoyo komanso atsogoleri mipingo pomwe amazitulutsa lachitatu mu mzinda wa Mzozo. Mchaka chatha chokha atsikana azaka za pakati pa 10 kufika 14 okwana 72 anatenga mimba. Chaka chinocho miyezi 5 yokhayo yoyambirira January kufika May atsikana okwana 41 atenga kale mimba zaka zake 10 to 14. Alungu anena kuti kudzera mu project yomwe akukwaniritsa yokhudza umoyo makamaka pa achinyamata, makomiti oona za chisamaliro cha ana ku midzi akumaulula nkhanza zomwe ana akumana nazo ku madera osiyanasiyana. Kuloona za maphunziro kumpoto kwa boma la Mzimba a Jessica Pombe anati ayitanitsa akuluakulu za maphunziro ku dera la Kamwe kuti akamveza mbiri zokhudza vutoli ndi kupeza njira zothetsera. Ngati akuchoka ndi ana mstandard 3 ana anali 30 aonesese kuti ana 30 aja afike mstandard 4. Ngati mstandard 4 muja mukoti soti ana ina sakuoneka ndicho chofunikira kwambiri kuti atengepo mbali. Atengapo mbali bwanji aonesese kuti ngati mwana wakhala ku sukulu wadwala 1 week
akuyenda kuti apite amusatire mwana. Mkulu wona chisamalo cha anthu mu mzinda wa Mzuzu komanso kumpoto komana mzimba aheni simwaka anati umphawi komanso anthu kutsatira zikhalidwe zoyipa kuchititsa maukwati achipere pakati pa atsikana mboma la mzimba. Malimbikisa alangizi amene tilateteza ana kuphunzitsa anthu kumudzi kuja kuyipa kwa kukwatiwisa ana ali achichepere komanso kufunikira kunena kuti mwana aliyense apite ku sukulu. Malingana ndi a Evangelical Association of Malawi, mamembala a CVSU omwe amagwira ntchito ku midzi akhala kutsatira milandu pafupi 130 yomwe ikuchitika yokhudza nkhanza kwa bana kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Make inachititsa maphunziro kwa anthu omwe akufuna kuzapikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana pa chisankho chikudzachi. Maphunzirowa adali anthu omwe akufuna mipando ya utsogoleri wa dziko, phungu wa ku nyumba ya malamulo komanso makhansala pamene amadziwitsa za ndondomeko zina za chisankho. Zambiri mlipotiri la Mercy Matonga. Poyankhula potsegulira mkumanowu mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Amusa Mwale anati uthenga woyenera pa nkhani yokhudza chisankho ndofunikira kamba kuti umathandizira kuti ndondomeko ya chisankho iyende bwino. Ya maphunziro amene ndofunika kwambiri chifukwa anthu amene akufuna adzayimire maudindo osiyanasiyana ngati ukhansala kapena UMP komanso ena mwina pa president aina kuti adziwe zoyenerera kuchita. Ndiye ngati kumbali ya meki kudutsa office ya CEO timaina kuti anthu atafotokozere kunena kuti ndi ndani amene ali woyenera kuyima komanso ndi ndani amene makamaka anthu amene ali ndi ulumali kuti aina kupanga chani kuti meki izazindikire kuti awawa ndi amene akuyimira. Ndipo wayankhula ndi mmodzi mwa anthu amene anafika pamalopa yemwe akufuna kuzayima ngati mtsogoleri wa dziko lino Athu kubanda anati nkofunika kuti anthu azitsatira malamulo akayendetsedwe ka chisankho kuti chisankho chidzakhale chabwino ndi chamtendere. Ku Malawi kuno amalawi anazolowera mene zinthu zimakhalira mene zimachitikira pa chisankho. Ambiri akhala kujowa kuzungulira dziko mwapanga madisco awo mashow awo kuti akope anthu. Koma ine ndikufunitsitsa kuti ndiaonetsa Malawi kuti nkotheka kuti tizichita zinthu kutsatira malamulo osalipira wina waliyense palibe wina ndamuhonga kapena tolankhani kapena mfumu kumpatsa makobiri koma ndiyamba kampeni iyambika official campaign time ikayamba. Bungwe la MEC limaphunzitsa anthu za ndondomeko zomwe angatsate pa nthawi yotenga zikalata komanso malamulo ena oyendetsera chisankho pamene anthu akuyembekezeka kuponya chisankho cha mtsogoleri aphungu komanso makhansala pa 16 Septemba chaka chino. Foundation ya Saulo Chilima yapereka katundu wa chipatala wa ndalama zokwana 16.9 million kwacha ku chipatala chikulu mboma la Mchewu. Popa mpando wa bungweli Mary Chilima pati thandizoli ni mbali imodzi yokumbukira kuti patha chaka chimwalireni amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima. Mayi Chilima wafotokoza. Ineyo ngati chairperson wa Saulo Chilima Foundation ndi matrustee anzanga tinachiona cha nzeru kuti pa tsiku lomwe tikukumbukira kuti a Dr. Chilima anafa mwadzidzidzi tipange chinthu chobweresako choonetsa chikondi choonetsa chifundo mmene analili aeni wake. Tinaona kuti malo moti tingokhala chisoni koma chisoni chathu chosapindulira wina aliyense tipange china chake chowakumbukira mmene analiliwo. Ndiyapemphe kuti chisoni chathu nchachikulu kwambiri. Tinaluza munthu wofunikira wansangala komanso wokonda dziko lake. Ndiye pempho langa kwa Amalawi amene amakonda ndoti tipitirize mbiri yawo mupitiriza mugwira ntchito zawo kaya ndi zachifundo amene angakwanitse ndale apange choncho amene angathe kugwira ntchito zosiyanasiyana apange choncho koma tisalole kuti mbiri ya Chilima ingothera pa 10 June koma tionesese kuti ana athu mibado ikubwerayi azadziwa Chilima mpaka nakalekale. Mkulu wa chipatalachi Innocent Muhango adayamikira bungweli kamba kathandizoli. Lero talandira katundu amene muli zipangizo zogwirira ntchito zimeneno ndi pafupifupi zokwana mtengo wa 16 million 690 million. Ndipo muli zipangizo kapena kuti makina othandizira
kupanga kalondolondo mapatient, kupanga monitor komanso mabedi okuna ku mapatient komanso zipangizo zina zimene timagwiritsa ntchito poyeza amene tubi latentera ndi zina zotero. Zipangizo zimenezi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo pothandiza mapatient amene akufunika chithandizo chimene pakali pano zimasowekera kuti mapatient tiwatumize ku Kamuzu Central Hospital zimene ndi referral hospital yathu. Ndipo ngati Nchewu konsolo ya Nchewu tinaganiza zomanga zipinda zimene mwachidule timati high dependency unit imene tingathe kusamalira mapatient amene aoneka kuti ngodwalika. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi ku chigawo cha Kuvuma Francis Chisoti wati apolisi ndiokonzeka kupereka chitetezo mchigawochi pamene dziko lino likupita ku chisankho. Achisoti ayankhula izi pambali pa mwambo wa mapemphero opempherera chisankho umene apolisi anakonza ku chigawochi ndipo achitika pa bwalo la apolisi college ku Zomba. Mtolankhani wathu Jason Malawa anayankhula ndi Achisoti. Pano patunga la polisi zambiri zachitika, zambiri in the sense kuti tamba tinakhala ndi ma trainings osiyana-siyana. Ma trainings omwe anali otiphunzitsa kuti kodi pa zisankho zimenezi ntchito ya polisi ndi chani, komanso ngati patati pali zina kodi njira zabwino zopangira kuthetsera zinthu za mtundu umene titani. Ngati public order management training anyamata na sungwana akhali masukulu pa miyezi 2-3 akuphunzira zimenezo. Komanso maphunziro okhazikika oyangoyang'ana za chisankho zonsezo zakhala zachitika kale andi wina aliyese pano akudziwa chochita pa nthawiyo oti itikati tapanga deploy ndithu pakhala malizatsi otamandika kutsogolo. Kampani ya Airtel Money ndi banki ya Centenary achita mgwirizano kuti anthu azitha kulipira ndalama za maphunziro awo apasukulu kudzera pa Airtel Money. Mkulu wa kampani ya Airtel Money athokozani Kankondo Sande ati ni njira yomwe ayikonza yopeputsa ntchito yolipirira ana sukulu posataya nthawi ndi ndalama. Yofotokoza zambiri. Ma products amenewa kwa ife ku Airtel ndofunikira kwambiri chifukwa maphunziro ndi chinthu chimodzi chofunikira kwambiri kuti tsogolo la Malawi chitukuko cha Malawi chipite patsogolo. Takhala tikuona kuti pamakha ziphinjo zosiyana-siyana makolo kuti alipire school fees ya ana. Munga mudziwa pamakha zosiyana-siyana banki sangayipeze pena paliponse koma Airtel Money tilipena paliponse. Ma-agent athu alipena paliponse komanso ma-customers athu alipena paliponse. Ma-customer 10 aliwonse osachepera 8 akugwiritsa ntchito Airtel Money. Ndefe tunaona zokuti tithandize maphunziro muno Malawi pobweretsa upangiri umene unena kuti makolo ma student azitha kulipira school fees ngati school yawo ili ndi account ku Centenary Bank azitha kulipira school fees kudzera pa Airtel Money imene ili njira yotetezeka ndipo ndiyo savuta. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomero yake bungwe la Anti-Corruption Bureau latingakaye ulamuliro wa malo a Charles Mchacha. Mabungwe afunsa mtsogoleri wa dziko lino kuti asankhe makomishonala ku Malawi Electoral Commission. Nkhani zina ripoti laonetsa kuti atsikana pakati pa zaka 10 ndi 14 asira sukulu pa njira mboma la Mzimba.